Bo bahai feeling tong la? Ha? Bo bahai feeling tong? Feel de. Bwsako pura twi muk yorma hai wng tongo. Aswk satok kho da. Iko omo kaisa park no swnamjak nai iko. Park hinwi rijak, Land of the Twisinta Park hinwi rijak era. Kok no kwrwi diba, mane je kamnai bono ruti masa hwnwi. Omo hai kha ta chwng tini. So naidi feelings. Bomo hai. Leng phano si leng ya hai bwle oro. Naidi oro hai te. Sojan o jaga o, hojan hai te. Rok sojan ta twi do. Tabuk rung kalainai ko. Nei, nei. Yang kaisa tong de, ayo khorang, yang kaisa tong de ora. Or da. Kai. Oi, tungma, ke kalainai ko. Kiri o. Kiri ya, yang twi hade. Bro. Yang digi. Yang o. Kami kang dang do. Ne, ang kiri song. Hey guys, what's up? Tabuk chwng Subli chingo rung kalaijak and yango chwngno chini mami song, kaki song chwngno help khaikha o rung kathani o. Chwng borokno sawi hinkhe chwng tabuk o jaga o rung kalaijak Subli ching bano. So first time o jaga o phaiwi rungni mane safar khai tongo, onek enjoy and tongthogo satung tung tung yang mane rung katatwi mane twi rok tangnai khe onek yak thanda wng thango omo hai. So yango tongo chini mwnai no hinjinai bo chwngno control khai tongo hinkhe mwnai ni nini para khe oro na hinkhe oh. Iko omo khe handle, omo bai se. Bikle chalokna bai iko muri khe chalok phai paikha ta tei tamo lai iko. Omono guri rikha. Rwngthaka ang chaloknani. So finally aswk nasing phaimani pore o jaga o tabuk se rung kajak. Mane kisa tete yang tei lai thango hwnkhe ba mane yang o oro habwi phaimani hwnkhe rung rok kisa nogo hwnkhe kana muchungwi thangkha. Hwnkhe kana muchungwi oro kisa bwthak tongmani hwnkhe yang o mwnai song borok tunani phaio hwnkhe chwng bo jaga o kisa habwi phai thangkha mane enjoy khainani bagwi omo hai. Hwnkhe bo tabuk chwngno berai rinai o jagani je borokno mane o jagani je omo rung bai chwng berai lainai tabuk. Satung belai kheno tungjak mar haiphano extra ri twi phaikha hwnkhe mane tuku tuku ui teibo enjoy khai wngkha ma kha o mane berai lai ma kha o ade ta. Ade diba? So, belai tongthotok onek norok nugwi mankha. Tabuk motamuti chwng twi kwnwi kwcharo sokaijak. Omo wngkha Sublu Singh ban, belai twi kotor. Ba, pa chwng ayang ni hoite phaimani nasi de. Ayang ni hoite phaimani. Tabuk oro sokai tongkha. Hwnkhe norok o rung kana hwnkhe mane ahaino hokol somoi phai manglak do. Mani tongna nangnai tala sijak. O tala siri kwlang thango. Bo chwng kini achomsa mane chop sagri phai se o jaga o mane kaui tong phai mano. Mane chini tam hin sanani amo lucky hai ta. Mane chwng oro kaisa hapmani ate diba. Tabuk norokno phunuknai back camera o bomo hai nazar ang tong. Bo bahai feeling tong la? Ha? Bo bahai feeling tong? Feel de. Bwsako pura twi muk yorma hai wng tongo. Aswk satok kho da. Pura twi chop chop kwlaima hai ma tongo. O je bwsakni tabuk twi da. Ang pura twi chop chop bwsak twi mane twi chop chop hai twi muk yor twi mane kwlai twi kwlaima hai ma tongo. Ade feel ma sai sai na pore. Satung jesman tong de chukya. Ba. Sakla bai ma tongo. Ayang tera. Tongthokjak sukha. Nogo kiphil tongo, thalai rung bai. Chwng bwswk hachalo phaikha naidi, ma, ii, kor. Speed khai di. Oh, ta gear pass rijak. Tebo speed khai di ba, tebo speed khai di. Oro tei speed gear pass, pass ni bata tei samano. O, aswk ta dode. O ma, dakti sogwi se ano tei ma kaglak. First time. Oi, kwlai no. Rung rang chalo ge nare twi sing dong. Tam chalo ge no kwlai no hai. Nar sulung thaka. O aswk na screen ko. Oi. Tongor, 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 tongor. Kwlai no kiri. Wow. Feeling belai kheno happy wngkha tini. Satung wasung tungo. Tok tongthogo, sai lab kwrwikha. Bwsang twi basing ya. Yeah. Ah, ang twi si ma tangya ko. Twi si ma tangya ko, bo twi thang pai kha. Wow, bwswk tongthok nai di ko. Tongthokjak tongo nahari. Bising thepajak khe tei arong tongo. Ang khe kaham khe ma sukya. Yang thang na. Wah, yang rung chalok na sering. Oh, ang rung chalok na sering. Pura handle ticket lang thang na. Chalok mangkha, tikhlai chalok mangkha. Sokpaikha, sokpaikha, handle thik khai de. O ma rwngkha ang. Phutai risinai le no. Slow khaisi de. Duk. Shit. O ma twi thukli langkha. Wow. Oi, hode phacha. Thaka boy da. Eh, mwnai. Bye bye, bye bye. Ulo malainai teisa. Jora tong hangka dera. So belai hambai chwngno omo hai khe guriwi kawi mane phunukha nwng. Belai kheno hambai nono. So guys, chwng tabuk rung kai paikha, and tabuk o jaga o twi ni kinaro chwng tabuk bwchalaijak. Chwng tak nogo thalaisinai. And headphone rok bo kisa kwchwngwi kwlai thangkha. Rung chalokmani kisa kolom thangkha hai se satungo. Hinkhe chwng tabuk nogo thalaisinai, yango chini mwnai bo belai kheno chwngno help khaikha, so belai kheno hambai. Chwngno omo hai khe chwng o jaga o mane onek din. Mane ada, mane 15 minute, 10 minute rok chwngno nasing pai khna rung kana bagwi o rung no nuhurwi. Mano ma kano hinwi. Ba nasing tongmani chwng oro tei mankha. Omo no, kok no kwrwi diba, mane je kamnai bono ruti masa hwnwi. Omo hai wngkha ta chwng tini. So, chwng tabuk thalaisinai. Finally, chini je, tini ni je dream tongmani omo success wngkha, dream no hinmano san hinkhe chwng oro nasing tong hinmani. Ade diba? Hinkhe chwng tabuk nogo thalaisinai. Yang hachwk sakati kawi omo wngkha Sublising ban. Hinkhe, let's go. O chwng chak thalainai yango. Komla bagan. Gamai hai chwla, jamuk de. Jamuk. Jamuk bagan. Jamuk bagan. This is the Sublising jamuk bagan. Cha phai de oro nok jotono phai bwslai kwkhwrang kwkhwrang khai. Kali bwslai khe. Tebo phunuknai tak norokno ayang saka thangwi. Chini onek mane amo Tiprasani. Mane Tiprasa rok mane atwi hai nukha hwnkhe mane joto borok no mane tongthokya tos kwskwrwi. Are diba? Am program ni slai phano mane aske tongthok ta. Mane aske bwkha thanda wngo amo. Atwi rok nukha hwnkhe. So finally iko. Naidi tabuk garing cheng tongo o jaga o. So picnic rok phaimano nwng asa khaio oro. Garing rok paikha hwnkhe. Naidi, iko. O jana hoite. O jana hoite o jaga picnic chakha hwnkhe. Emo nobar sip sip wngna. So naidi feelings. Bomo hai. Leng phano si leng ya hai bwle oro. Naidi oro hoite. Hastwi bwthai kwbangma. So o jana o jaga o, o jana hoite. Naidi o garing pai o jaga jodi picnic chakha hwnkhe bomo hai ma tongno. Naidi bomo hai nazara. Bomo hai ma tongno sala. Oro shooting khaina khe thik bwle. Onek place kaham o kaisa shooting khaijaknai bagwi. Tei room bo tongo o jaga o noka. Hinkhe bomo hai naisite. So yang rogo hwnkhe norok iko rogo achugwi chill khai mano, chill. Iko naisire bwswk kaham kaham khe swnamjak. Girlfriend boyfriend twi da malainani, but ta malai jora hasile. Budi chaya hinmani. Wah, atirok sai ro. Ha? Emne sombotomo kaisa park no khaina hai naisire iko. Borok mane naithok khaisile ta. Mane wngkorok. Wngko lama tanjak rw iko norok nukho na. Lama mane iko omo hai khe mane park ni kaisa wngko hai ta. Mane bwthangma jaga rok. So mane bobishoto omo hai wngkha hwnkhe to belai kaham wngnai chini bagwi. Tamni hwnkhe chini mo kaisa naijaknai jaga. Hwnkhe oro onek kaham kaham teibo place swnamkha hwnkhe tourist rok bo phainai o jaga beraina bagwi. Omono, omo kaisa mane omo saimanya bomo hai bo wng tong, tamo bo khaina nai tong, but atwi hai hwnkha hwnkhe onek mane improve wngnai ta chini elaka in the Khowai district de hinwi mano o sodor chibulimo Subuliching sodor district si romjago West Tripura. So yango iko lama bo kaham kwlai tanjak, yango pura post no bike twi phai mano norok nugwi mankha na. Hwnkhe o jaga o tamo hinwi swijak naidi. O jaga tamo 2020-21, Mahatma Gandhi Rural Employment Guarantee Act, tamo. Kambuk Sora. Land of the ADC village, Hejamara RD block. Ward name? Twisinta, Twisinta Park. Iko omo kaisa park no swnamjaknai iko. Park. Park hinwi rijak. Land of the Twisinta Park hinwi rijak era. Twisinta Park pho. Park khaijnai. Nukha da. Surak kami. So belai omono nugwi ang belai kheno tongthokha, omo kaisa park swnamnani nai tongna hinwi ang uansugo. Work name, name of the iko Twisinta Park hinwi rijak. So omo belai kheno park wngkha hwnkhe belai kaham wngnai naisidi place emon kaham omo. O jaga o kaisa onek improve khaimano, tourist rok bo onek phainai somboto asa khaio, onek kaham khe swnamkha hwnkhe. So guys, chini vlog kisisa o jaga no painai and chwng tabuk nogo thalai sinai, aswk torok liliya hwnkhe norok o video no bahai wngjakha sadi. But norokni bagwi ang kaisa omo hai mane information mankha o phaiwi omo kaisa park swnamna nai tong hwnwi. But omo surety bwswk tong saimanya. Hwnkhe tobo to motamuti to mane park ni system khaino omo hai jaga place khai tongo. Hwnkhe so belai kaham wngnai o jaga o. Hwnkhe picnic khainani bagwi. Berai phaikha na onek mane iko. Samung rok khaijak hwnkhe chwng tabuk nogo thang tongo. So norok o vlog nai bahai man tongjakha comment khe sadi. Tei norok ani channel no subscribe khe subscribe khaidi. Like, share jotono khai ribaidi sub. So let's go. Taisa malainai next vlog o. Bye bye.